Hai, hari ini aku mau review keycaps menarik dari Ako, yaitu Ako Asa Clear Keycap Set. Jadi langsung aja kita buka packagingnya. Untuk packaging sedikit berbeda dari keycap set aku kebanyakan yang menggunakan tray berbahan plastik tebal gitu. Ini traynya terasa lebih murah, wajar sih karena harganya cuma 400.000. Nah, setelah dibuka kita bisa melihat penampakan keycaps Ako Asa Clear. Aku beli yang varian white. Selain white, ada 3 varian lain, yaitu pink, black, dan clear. Aku pilih varian white karena paling cocok dengan keyboard yang aku pasang. Kalau dilihat sih, varian white-nya ini seperti frosted white gitu, jadi semi-transparan. Yang aku suka sih legendnya berwarna hitam, jadi harusnya masih kelihatan walau kita menyalakan RGB. Untuk keycaps menggunakan profil asa seperti namanya. Bahan yang dipakai berbeda dari keycaps biasanya, yaitu polikarbonat, sehingga terasa licin saat dipegang. Pada layer kedua kita diberikan keycaps numpad, arrow, multimedia, serta spacebar. Keycaps spacebar pun lengkap. Kita diberikan ekstra 7U dan keycaps split spacebar. Nah, pada layer terakhir terdapat novelties serta modifier seperti shift 1,75 dan 2U, alt, Fn, kontrol 1,5U, dan lain-lain. Ini yang aku suka dibanding keycaps Ako lainnya. Karena walau jumlah keycaps hanya 155 keys dibanding keycaps Ako lain yang mencapai 229 keys, tapi kittingnya lebih lengkap dan lebih support banyak layout. Seperti biasa, kita pun diberikan keycaps puller dari Ako. Sekarang kita pasang keycaps ke keyboardnya. Aku akan pasang keycaps Ako Asa Clear ke Ako Alice Plus Pro karena keyboard tersebut memiliki underglow RGB, clear switch, frosted case, serta RGB per keys yang terang, sehingga bakal cocok dipadukan dengan Ako Asa Clear White. Aku pengen ngejar supaya RGB-nya bener-bener kelihatan, walau mungkin bakal norak banget hasilnya, tapi kita coba aja. Alasan lain memilih keycaps ini tentu harga yang cuma 400.000 tapi support layout Alice. Mengingat di harga 400 ribuan hampir nggak ada yang support split spacebar, punya B sebanyak 2 buah, serta ada alt, Fn, dan kontrol 1,5U. Nah, kalau sudah beres dipasang, langsung kita coba lihat RGB-nya, bakal seterang apa. Dan ya, sesuai dugaan, terang banget RGB-nya. Tapi untung legend pada keycaps masih terlihat jelas, jadi saat digunakan harusnya masih enak. Yang bikin kurang nyaman adalah keycaps-nya licin banget. Saat dipakai ngetik rasanya kayak keycaps yang sudah shine, bahkan ini memang terlihat shine. Ya memang cocok buat tampilan doang sih, buat penggunaan sehari-hari kurang nyaman. Coba kita matikan lampu untuk melihat seberapa terang keyboard ini. Kesimpulanku, dengan harga 400.000, keycaps ini tetap worth it untuk dibeli. Kualitas keycaps lumayan oke, dengan ketebalan 1,5 mm. Print legendnya bagus, walau masih die-sub. Aku pun suka dengan font yang dipilih karena walau gede-gede, tapi nggak terlihat norak. Walau tetap aja, keycaps ini worth dibeli ketika kalian sudah punya keycaps atau keyboard lain. Sebab kalau dijadiin daily driver kurang nyaman. Keycaps ini pun rapat banget ke stem switch, sehingga ketika pemasangan perlu ditekan lumayan kencang. Dan ketika melepas keycaps nggak jarang switchnya ikut tercabut. Terakhir, walau ini keycaps, tetap bakal aku kasih sound test menggunakan keyboard Ako Alice Pro Plus dengan switch Ako Crystal Lubed and Filmed tanpa mod apapun, biar afdol aja sih typing test.